Bonswar e byenveni pour vin pour swiv nou bilten nouvel pour sa Sanmdi le 25 Novanm. Nou demar bilten avek bann gran tit. Dan nouvel tanto, 21 nouvo rekri in pret serman pour travay dan servis lapolis Sesel, apre ki zot in konplet zot lantrennman kot Lakademi Lapolis. Divizyon dimoun aze ek dezabilite pe travay lo zot lezislasyon pour pli byen protez drwa sa de group dimoun. Sant Eksepsyonnel Praslin in ganny en nouvo lili ek plizyer diferan keksoz ki kapab servi an ka bann zanfan pa santi zot byen. Touzour dan bilten, ansenyan ki'n partisip dan formasyon ki'n inisye par Minister Ledikasyon an kolaborasyon ek sipor Commonwealth of Learning pandan sa lannen in resevwar zot sertifika. Bann ansenyan Franse isi in selebre Lazournen Mondyal pour bann ansenyan Franse bomaten. Nou al lo bann detay bilten. Lapolis Sesel in ganny 21 nouvo manm dan son lafors. Sa i apre ki sa group zonm ek fanm in konplet formasyon de baz kot Lakademi Lapolis. Zot in pret serman yer pandan en seremoni kot sa lakademi. Malgre ki lapli ti pe tonbe, sa pa ti anpes sa 21 nouvo manm lapolis pret serman. Wit parmi zot in pret serman pour servi dan lapolis regilye e 13 dan unit responsab pour lord piblik oubyen Public Order and Tactical Response Unit, POTRU. Sa i apre ki zot in konplet en formasyon 6 mwan kot Lakademi Lapolis. Vis Prezidan Ahmed Afif ti parmi bann ki'n asiste sa seremoni, ensi ki Komisyoner Lapolis Ted Barbe e lezot zofisye senior dan lapolis. Ler i ti pe adres sa bann nouvo manm, Komisyoner Barbe in demann zot pour fer zot mye pour donn piblik en servis de kalite. You are obviously operationally competent. Competent indeed to deliver this quality service to the public. Nothing is less required of you. In other words, you must not fail in this endeavor to serve diligently. Simply, I'm asking of you to be true to your oath of service. Dan sa seremoni, in osi annan prezantasyon pri pour bann rekri ki'n fer pli byen. Sa i enkli pri pour meyer performans ki'n al pour Randy Denous dan POTRU e Tanisha Labonte dan lapolis regilye. Avek kouraz mon paran, mon bann enstrikter ki'n pous mwan, i pa enn ki'n fasil, i annan bann letan ki ou tonbe, me selman ou bezwen menm led lezot, oubyen ou menm ou bezwen pran dan ou menm. Me selman mon, fransman, mon santi mon kontan, kontan kantite, mon emosyonnel, mon pa ti ekspekte akoz ti annan kantite konpetisyon. Fransman, i pa'n tro gran, gran sanzman akoz mon deza annan fanmir dan lafors, so sa bann keksoz i ek nou. Mon fini ganny grandi dan sa bann keksoz, so mon fasilman adapte fasilman dan sa landrwa konmsi, nou oke. Alright. E ki ou ekspekte pour lavenir? Mon, fransman, mon ti a kontan bouz pli o pour mon kapab ed sa ki pli feb anba, akoz nou konnen pour dir i annan bokou, nou ki pli feb, menm mon bann koleg, nou kapab pous kanmarad ansanm. Ki demen nou osi nou kapab, ler nou pe monte, nou pe mont ansanm. Mon santi mwan byen fyer ki ozordi nou reisi fini ozordi, ek sipor mon lekip, nou kapab fer li ozordi, kanmenm pous kanmarad. La, semen pa'n fasil, selman persevere, nou'n persevere nou tou ansanm, ek lagras Bondye, e lenstrikter, tou dimoun ki'n la deryer nou, nou'n kontan pour sa sipor ki zot in met la ek nou. E mwan mon dir gro mersi pour mon tim antye, sa ki'n ed nou, tou dimoun ki'n par deryer nou, fanmir, zanmi, tou dimoun. Vreman kontan ozordi. La aprezan la, keksoz ki nou vreman anvi, toultan nou anvi seye fer Sesel vin pli, bouz pli devan, san krim. Nou en pti zil, en zoli pti zil, nou pa sipoze annan sa kantite krim ki nou annan dan nou pti pei. Selman nou pare pour ed sa nouvo tim ki nou antre ladan la, nou pare pour nou ede kot nou kapab. Sa 21 nouvo manm lapolis i aprezan pe servi konman konstab. E dan sa seremoni pret serman, in osi annan prezantasyon nouvo logo pour unit responsab pour lord piblik, POTRU. Sa i pli gran unit dan lapolis Sesel ki ranforsi lord ler i annan dezord dan pei. Zisteman, sa nouvo logo i reflekte travay ki sa unit i fer. Si ou pou get sa logo li menm lo la, i annan nou bere, en bere nwanr avek en patch rouz ek son lanblenm lor lo la. Sa i en bere ki inik, zis nou ki met sa bere. E apre, byensir, i annan son belifret ki lapolis i servi, ki reprezant lotorite. E lo la ou pou war en shield osi. Nou unit i public order. Si i annan okenn disorder dan aksyon piblik, se nou ki ganny call in pour restore order. E apre, konman en unit, nou servi zarm, e i annan en tactical weapon lo la. E apre, i annan en zekler lo la, e sa i reprezant fast response. As a unit, nou anvi vin en unit ki very professional e nou reponn very fast letan nou annan en call to action. Lapolis pe pas dan en faz strategic review. OK, sa ti ganny lanse par Komisyoner. E Public Order and Tactical Response Unit, konman en unit, li osi i form parti sa reform ki pe arive dan lapolis. So, nou reform pour nou lo nou kote, se ki nou revwar nou loperasyon, lafason ki nou operate as a unit, manpower wise, e ki mannyer nou vin pli efektiv avek resours ek manpower ki nou annan. Komite Lasanble Nasyonal ki sirvey kont piblik, FPAC, in rankontre en delegasyon Minister Finans, Planifikasyon Nasyonal ek Komers e bann konsiltan sorti kot IMF. Bi prensipal se pour annan en lesanz pwennvi lo lalwa zesyon det ki ti vin an fors an 2008 e i annan lentansyon pour revwar e met sa lalwa azour. En kominike sorti kot Lasanble Nasyonal i dir ki zot in osi diskit bann lenplikasyon en tel revizyon. Apre en semenn Sesel, reprezantan Commonwealth in dir i satisfe avek travay ki divizyon dimoun aze ek dezabilite pe fer. Dernyen diskisyon ki in annan avek sa divizyon avan ki in kit Sesel, sete pour ranforsi lezislasyon pour ki drwa bann dimoun aze ek dimoun avek dezabilite i ganny proteze. Pandan latelye ki reprezantan Commonwealth ti fer semenn pase avek divizyon dimoun aze avek dezabilite e osi lezot ki travay avek sa group dimoun, serten defayans ti vin pli evidan. Responsab unit pour drwa imen dan Commonwealth i dir sa bann defayans i akoz lalwa pour protez bann dimoun aze ek dezabilite i bezwen ganny ranforsi. Lack of data, lack of, I think, effective data collection methodology. There's also something that we discussed, was the sort of tension between data collection and privacy and confidentiality, which is a big thing within the area of disabilities. So that sort of brought us back to the law, which seemed to be sort of a little bit weak in that area. Linked to that is self-perception, getting people to actually identify and report disability, because of course you can have great methodology, you can have great skill sets, great collaborations, but if individuals aren't in fact disclosing that data, you're already, you know, having to have a huge, quite enormous obstacle there. Sesel ti siny Konvansyon Drwa bann Dimoun avek Dezabilite an 2009. Me depi sa, lezislasyon pa'n sanze pour reflekte sa ki sa konvansyon i demande. Direkter Zeneral Divizyon pour Dimoun Aze avek Dezabilite, Rosa Morin, i dir sa i en pwen pertinan pour Sesel travay lo la, e osi lafason ki sosyete i vwar sa bann dimoun. Dimoun aze avek bann avek dezabilite i ganny konsidere konman bann dimoun ki bezwen lasarite avek led medikal, me i annan en mank zot drwa konman en imen. I annan bann lenstitisyon ki ganny mete an plas ki pour nou ankadre sa group dimoun. Ki nou pe vwar selman lo sa human right based approach, nou vreman lwen avek, ki nou pa pe vreman respekte drwa sa group dimoun. Lefe ki nou'n siny konvansyon, nou pou bezwen al atraver ki evantyelman i pou pran en bon pe sanz, en bon pe travay pour fer, en bon pe awareness raising pour fer, ki Sesel i kapab sorti kot sa model saritab, medikal, sosyal e al plis adopte sa metod human rights based approach ki pli enportan. Lobzektif Divizyon Dimoun Aze avek Dezabilite se pour ki sa bann dimoun i vin pli enklisiv dan sosyete. I fer en pti pe plis ki en an depi ki Sesel pe travay avek Commonwealth pour akonpli zot lobzektif. Boner lannen pase, Dokter Haythornthwaite ti Sesel pour konpran kwa ki Sesel i annan an plas avek son bann defi, e pli tar fer sorti en rapor date Mars 2022. Sa latelye ki zot ti fer semenn pase avek diskisyon pour ranforsi lezislasyon drwa bann dimoun avek dezabilite ti dezyenm letap sipor ki Commonwealth pe donn Sesel, e Commonwealth i vwar bokou potansyel ek lentere dan Sesel. You see people, you know, feeling like there's more that can be done. It means that there's an appetite there that more, you know, needs to be done and more will be done. Seychelles is absolutely at the forefront of working on the rights of persons with disabilities and really pushing forward where other countries are not. The fact that there is a standalone elderly and disabled division speaks volumes as to the kind of work that the government is doing. Dan rapor Unit Drwa Imen i annan plizyer rekomandasyon. Kwa ki pou ganny fer avan e konbyen letan i pou pran pour fer zot, pou depan lo planifikasyon ek bidze ki Divizyon pour Dimoun Aze ek Dezabilite pou gannyen lannen prosen. E Commonwealth pe demande ki i annan bon korperasyon ant bann minister pour pli byen protez drwa en dimoun aze oubyen enn avek dezabilite. Bann zanfan dan Sant Eksepsyonnel Baie Ste Anne Praslin in ganny en nouvo lili ek plizyer diferan keksoz ki zot pou bezwen an ka zot pa santi zot byen kot lekol. Sa kado i sorti kot lorganizasyon Lakrwa Rouz Sesel ek en group ansyen etidyan NYS lannen 86-87. Sa group NYS annan lentansyon adopte sa sant eksepsyonnel. I avek en imans lazwa ki ozordi mon welcome NYS 86-87 avek Red Cross isi kot Centre Lekol Baie Ste Anne pour en donasyon spesyal. Sa donasyon spesyal ki direktris lekol Baie Ste Anne Praslin, Monique Lesperance, pe refer avek, i plizyer diferan keksoz ki bann zanfan dan sant eksepsyonnel i kapab servi letan zot pa santi zot byen. I annan lili, matla, zorye, bwat pour premye swen, sanitizer ek plizyer lezot keksoz ankor. Nou ti promet zot pour dir nou pou refer zot sick bay. Nou pou anmenn en pe lekipman e nou'n join ansanm avek Red Cross ki nou'n ganny en pe materyo la pour zot. En ansenyan kot sa sant eksepsyonnel, Luna Charles, i dir ler bann zanfan pa santi zot byen, zot ti pe alonz lo en matla ater akoz sa lili ki zot ti annan in vye. I tro o. E apre osi, i bebet in pike, in fini en pe deteryore. Nou'n plito met matla ater, pti matla ki nou met ater pour zanfan repoze lo la. Dan ki konteks ki bann manrmay i servi sa matla? Or la prezan sa pti lili? Parey letan nou war zot pa santi zot byen, nou fer zot repoze la en pti pe, wi. Letan zot pa oule fer leson, pa toulezour ki zot parey, i annan zour ki zot travay, i annan zour ki zot pa le travay, be nou, nou konpran zot ki mannyer zot ete. La nou fer zot repoz en pti pe la. Osi dan bann kado ki sa group NYS ek Red Cross in ofer sant eksepsyonnel, i de fann ki en ansenyan sa sant ti aksepte. Ozordi nou leker, ou a krwar, mon pa konnen si anvi brize, non? Ek lakontantman, non? OK. Nou byen kontan, byen kontan e byen kontan, ti vreman mank nou sa bann lekipman. Sa group NYS ansanm avek Red Cross i dir zot anvi kontinyen travay avek sa sant eksepsyonnel. Bann prosedir pour nou adopte in konmanse, me selman i pa ankor finalize. Me nou lentansyon se pour adopte sa lekol. Red Cross i ankouraz lezot group ek lorganizasyon pour swiv zot legzanp pour ofer zot lasistans sant eksepsyonnel Praslin oubyen dimoun ouswa group dan zot kominote. Ansenyan in ganny loportinite pour pran par dan diferan formasyon pour donn zot bann konesans ki zot bezwen pour kree leson atraver sistenm internet, prepar bann liv skoler avek sistenm nimerik e osi leadership dan teknolozi nimerik. Sa i bann formasyon ki'n ganny inisye par Minis pour Ledikasyon an kolaborasyon e sipor Commonwealth of Learning. Sa formasyon ti fer pandan sa lannen e resaman bann ansenyan ki'n partisipe in resevwar zot sertifika. Moodle e Pressbook. i de platform nimerik ki ansenyan sorti diferan lekol in kapab servi pour kree e enplimant zot leson an servan internet. Zot in ganny sa konesans atraver de formasyon ki Minister Ledikasyon avek sipor Commonwealth of Learning in organize. E bann ansenyan ki'n partisipe in ganny rekonpanse avek en sertifika alafen sa kour. Minis pour Ledikasyon, Dokter Justin Valentin, e Sekreter Prensipal pour Devlopman Sekter Ledikasyon, John Espérance, ti parmi bann dimoun ki ti prezan pour sa lokazyon. Premye kour ti lo devlopman bann liv skoler an servan en sistenm nimerik apele Pressbooks, ki ansenyan i kapab servi pour devlop bann liv skoler enteraktiv. Nou course ti baze online, kot nou ti annan pour nou prodwi en liv ki pou ed bann zanfan dan lekol. La nou ti bezwen aprann mannyer pour insert serten keksoz, mannyer pour fer li prezantab. I ti nouvo pour mwan. Toultan mon anvi challenge mon lekor, me sa enn vreman ti en challenge. La, mon kapab dir mon konpetan pour servi li ankor enn fwa, pour devlop serten keksoz ki pou ed mwan dan mon teaching. Dezyenm kour i lo fason pour servi platform Moodle. Sa in donn ansenyan en bon lide lo en nouvo lapros laprantisaz pour devlop kour oubyen laklas online. As you know, many learners nowadays, they're digital natives. Zot in ne dan lemonn IT, so nou osi nou bezwen adapte nou fason for us to achieve optimal outcome. And mon enjoy sa Moodle, so, and I look forward to actually using it in lessons, in classes. For example, God forbid, si COVID i arive ankor, so we'll have to use it. So the students, they'll be able to access it from home. And kapab servi even though without COVID, pour fer nou leson en pe pli enteresan, more interactive. I ti osi annan sertifika pour bann ansenyan e travayer Minister Ledikasyon ki ti konplet EdTech Accelerated Learning Course. Sa i en kour kot bann edikater ganny sans devlop zot konpetans dan devlopman bann stratezi e plan ledikasyon an sa ki konsern teknolozi edikasyonnel. Sa kour ti vwar partisipasyon diferan pei Lafrik, enkli Sesel, Moris, Madagaskar e bann lezot pei Lafrik. Se sa skills ki nou gannyen, ki nou pe servi pour nou kapab fer sa travay pour entrodwir digital skills dan lekol primer e osi byen ki segonder. Nou'n devlop bann konpetans atraver en strategic framework kot bann zanfan i kapab aprann de P1, zot kapab konmans aprann bann pti keksoz an term digital skills, ki mannyer pour manipil en computer, ki mannyer pour manipil bann diferan technology devices, e osi ki mannyer pour go online and how to be safe online, bann diferan protokol ki ou obzerve online, e tou sa bann keksoz i anglobe dan sa stratezi ki nou pe travay lo la. Lo son kote, Sekreter Prensipal pour Devlopman Sekter Ledikasyon, John Lesperance, in remersi bann edikater ki'n partisipe e dir ki sa i montre progre dan ledikasyon kot i konsern teknolozi avanse. This journey has since become a beacon of progress, emphasizing the pivotal role of digital skills as a cornerstone for shaping the educational landscape. The development of information and communication technology in education and the training policy for 2022 to 2027 reflects our dedication to providing a robust framework for technology integration in education. Your dedication to continuous learning and professional development is inspiring, and it is a testament to the positive impact you will have on the future of our country. As we move forward, let us continue to embrace innovation, collaboration, and a shared commitment to excellence in education. Bann ansenyan Franse sorti dan diferan lekol, lenstiti e sant profesyonnel dan Sesel in asiste en seremoni pour mark Lazournen Mondyal pour bann ansenyan Franse. Sete Lasosyasyon pour bann ansenyan Franse isi ki'n organiz sa aktivite ki'n fer bomaten dan lasal SAIT Mont Fleuri. C'est une carrière qui me colle à la peau. Temwannyaz, teat, La fourmi n'est pas traîtreuse. poenm e sanson. Grâce à toi. Tousala ti parmi bann prezantasyon ki Lasosyasyon pour bann Ansenyan Franse Sesel in organize pour komemor Lazournen bann Ansenyan Franse. Lazournen Mondyal pour Ansenyan Franse ti ofisyelman ganny selebre le 23 Novanm ki ti Zedi pase, me ozordi bann ansenyan Franse dan diferan lekol, lenstiti e sant profesyonnel dan Sesel in zwenn kot site Mont Fleuri bomaten. Sa lasosyasyon i selebre 30 an legzistans depi ler i ti etabli an 1993. Dans le but d'encourager nos élèves à mieux s'exprimer en français, je saisis cette occasion pour demander aux écoles de réactiver les clubs francophones, car l'ASEF souhaite, à partir de l'année prochaine, organiser des concours francophones comme concours poésie, histoire courte, théâtre et concours d'éloquence. Chaque année, l'association récompensera également le meilleur club de français au niveau primaire, secondaire et des centres professionnels. Pandan sa seremoni, Lasosyasyon pour bann Ansenyan Franse ti onor bann manm fondater sa lasosyasyon, 1993 ziska 2014. Pandan son diskour, anbasader l'OIF pour Losean Endyen, Léonard Ongoiba, in met lanfaz lo tenm sa lazournen pour sa lannen. Message qui a été dit en ces termes, entre autres, je cite : « Vous pouvez être fiers parce qu'enseigner est un métier de passion, même si c'est aussi un métier difficile et de responsabilité. Vous devez être fiers parce qu'une langue qu'on n'enseigne plus est une langue qu'on tue. Vous devez être fiers parce que la promotion de la langue française et la promotion de la diversité linguistique et culturelle ne font qu'un. Vous devez être fiers parce que promouvoir la langue française, singulièrement comme langue étrangère ou seconde, c'est favoriser l'inspiration réciproque d'un pays à un autre, d'un continent à l'autre. » Msye Ongoiba ti osi resevwar en kado vi ki i pe apros son retret. Lo son kote, Minis pour Ledikasyon, Justin Valentin, i dir ki lalang Franse i esansyel e son minister pou siport Lasosyasyon pour bann Ansenyan Franse. Le français, cette langue, partie importante de notre patrimoine et outil très utile pour accéder à la compréhension d'un monde devenu très complexe, mérite toute notre attention. Posséder plusieurs clés pour ouvrir les portes conduisant à des réponses diversifiées aux problèmes posés à l'humanité garantit richesse et ouverture d'esprit. La connaissance du français nous les permet. Oui, chers enseignants, enseignantes de français, soyez fiers de votre mission. Katriyenm e dernyen lafwar travay ki Minister Lanplwa ek Zafer Sosyal i organize pour sa lannen in fer Anse Aux Pins ozordi. Departman Lanplwa i dir ki sa bann lafwar ki ti konmanse an Mars sa lannen in en sikse. Ozordi, plis ki 50 dimoun in anrezistre pour bann pozisyon ki ti ganny promote dan sa lafwar. Ver 10 er bomaten, ler nou lekip ti ariv kot laplenn Anse Aux Pins, serten bann lorganizasyon ki ti pe partisip dan sa lafwar travay e sansibilizasyon oubyen job fair ti ankor pe enstal zot kiosk, tandis ki lamazorite lezot ti'n fini pare pour konmans akey zot bann kliyan ki ti tre rafale. Minister Gouvernman Lokal ek Zafer Kominoter ek plizyer lezot lorganizasyon dan servis piblik, parey SRC, Lazans Proteksyon Sosyal ek SCAA, ti pe profite pour esey ranpli bann pos vid ki disponib kot zot. Me pli gran partisipan ti Departman Lanplwa, ki ti pe promot son bann diferan progranm lanplwa. Laba nou ti zwenn Hazel Sabury, en zenn madanm 19 an ki ti pe fer prosedir lanrezistreman. Mon vin rod en travay akoz ti pe difisil pour mon gannyen. Vi ki mon pa'n fini pos segonder, be gete mannyer keksoz i ale. mon kapab ganny enn pli vit posib. Okenn travay an partikilye ki ou pe rode oubyen nenport ki ou gannyen ou ti pou kontan? Ki mannyer mon ti pou kontan. Depi bomaten, sa i nou premye kliyan ki nou gannyen. Nou konmans zis de trwa pti minit apre 10 er. Parey sa fiy la i pe rod en pti pe louvraz, en pti pe dan lotel, petet si i napa sa skill, la nou ankouraz li, nou annan bann, nou seksyon ki ofer bann progranm skills. Sa i annan pou fer ek reskilling, apre skill development, li pou bann manrmay ki tonm anba 18 an ki pa'n fini segonder. Ti osi annan plizyer group lotel parey Hilton ki enkli Mango House ek nouvo lotel Canopy, group lotel Minor ki enkli Anantara Maya e Avani, e osi lotel Laila sorti dan group Marriott ki pe osi rod travayer. Pat Monty, sef egzekitif kot lotel Laila, i dir ki 70 poursan zot lafors travayer i Seselwa. Mon anvi zis konmsi bring out what Laila is all about, e osi pour recruit bann, fer bann recruitment avek bann Seselwa ki ti ava anvi annan en karyer dan tourism, ouswa dan lezot sekter, parey account, tousala, dan lezot seksyon. Me selman, so far, we doing good. Selman en pe resaman lo social media, nou'n vwar en pe zot bann travayer, annan bann serten komanter, konmkwa bann travayer Seselwa kot Laila pa happy, zot pa ganny trete byen, ki zot, se en pe dekourazan. Ki en pti pe sitiasyon pour bann travayer Seselwa laba? Well, louvraz i louvraz, si en dimoun i konnen ki i'n vin fer, so, mon krwar son devwar pour li discharge sa responsabilite ki li in deside pour li vin fer. Me selman pa tou dimoun ki happy avek en louvraz, partou kot ou pou ale, i annan mekontantman, ouswa dezapwentman. Me selman, si dimoun i take it positive, you go beyond. Me selman, si dimoun pa anvi bouze dan son lavi, then it's up to sa dimoun ki li i anvi fer. Ou responsabilite i vin avek en saler. Annan en pe ki'n kite, me selman nou ranplase, menm Seselwa menm, pa nou ranplas avek etranze. Ti osi annan enn de lezot lorganizasyon sekter piblik, osi byen ki biznes prive, ki ti pe fer rekritman oubyen promot bann aktivite ki zot fer, anmenmtan ki zot ti osi sansibiliz dimoun lo bann maladi e fleo ki afekte nou sosyete, parey HIV, sida ek labi sibstans. Sa i katriyenm lafwar lanplwa e sansibilizasyon ki Minister Lanplwa ek Zafer Sosyal in organize sa lannen, apre premye ki ti fer Anse Boileau an Mars pour rezyon Sidwas, en lot ki ti fer ICCS pour rezyon Nor ek Santral, ek en lot Praslin pour bann zil pros. Ozordi, mon pou kapab dir nou satisfe avek partisipasyon e turnout, menm si yer nou'n annan sa letan lapli. So, nou annan 17 lorganizasyon ki pe partisipe e nou annan 309 loportinite travay ki pe ganny advert ozordi. Atraver sa bann job fair pandan lannen, ziska prezan, kantite dimoun ki zot in kapab rekrite e ki aktyelman dan lanplwa? Mon pou napa sa statistik la prezan, me selman nou kapab fer li available. Me selman nou travay ki nou'n fer, se ki a tou bann job fair ki nou'n annan, nou'n annan sa lyezon kontinyel avek bann lorganizasyon travay kot zot donn nou bann feedback konsernan bann laplikasyon ki zot in resevwar, e pour nou kapab monitor en pti git. E nou lo kote lanplwa, nou annan nou servis lanplwa kot nou'n anrezistre nou osi. So, nou fer serten plasman, e apre nou annan nou bann progranm osi ki nou profite pour fer promosyon, pour bann dimoun kapab zwenn sa bann progranm. Alafen sa lafwar, ver 3 er apremidi, nou'n aprann ki set dimoun in anrezistre avek Departman Lanplwa, tandis ki 44 lezot in anrezistre direkteman avek bann lorganizasyon kot zot anvi al travay. Pour note ki dapre statistik nasyonal, to lakantite dimoun ki pa ti anploye lannen pase ti 3.9 poursan, lamazorite zonm. E Minis pour Lanplwa ek Zafer Sosyal, Patricia Francourt, ti osi vizit sa lafwar apremidi. E lamars solidarite kont vyolans ant zanr ki ti pou fer Anse Royale alokazyon lazournen Oranz ozordi in cancel akoz ti napa ase partisipan. Sa lamars ti'n organize par Departman Lafanmir, SECTI ek lezot partner an kolaborasyon avek klib Soroptimist Sesel dan kad kanpanny 16 zour aktivizm kont vyolans ant fanm, fiy, zonm e garson. Sa kanpanny ki ti lanse yer pou ale ziska le 10 Desanm. Bann organizater sa lamars pou deside si pou anvoy li pour en lot dat. En bato ki ti pe anmenn travayer lo zil Felisite yer swar in pri lo en ros dan lanmer akote zil La Digue, anfas avek Anse Sévère. Abor ti annan 14 dimoun, enkli de skipper. Ti osi annan en pti baba abor. Sa lensidan ti ariv anviron 6h40 aswar. Tou dimoun abor ti ganny sove e ganny anmennen lopital St Mary's La Digue. Sa bato Six Senses Zil Pasyon 2 ti sorti Praslin, i ti'n pas La Digue lo semen pour li al Felisite. Zofisye ki responsab stasyon Lazans Servis Dife ek Sovtaz La Digue, Christopher Matombe, i dir ki ler ki lapolis ti alert zot lo sa lensidan, zot ti deplway trwa zonm pour konn gravite sitiasyon. Deswit, nou ti fer bann kontak, bann lezot kontak, e vi ki mon ti annan en kontak avek dimoun Felisite, e ler nou ti ganny lenformasyon pour dir sa bato ti pour zil Felisite, mon ti fer kontak avek en dimoun ki mon konnen laba, ki travay laba, mon ti demann li lenformasyon si zot annan en bato ki'n sorti pour lo delo sale, i ti enform mwan pour dir vre, zot annan, dan Vandredi zot annan en bato ki bouze. So, deswit, nou ti fer bann lezot demars, nou ti call Coast Guard, nou ti enform zofisye kot La Digue lopital. E anmenmtan nou ti met liaison officer okouran ki pe pase. So, apre nou ti ganny bato ki ti sorti Felisite, letan ki mon ti'n fer call avek sa bann dimoun laba Felisite, zot ti anvoy enn zot bato pour vin ede dan search. E fortunately, sa bato pa ti'n savire. Pa ti savire, ti'n zis asiz lo en ros, e ti en pti pe fernwar avek vizibilite ki ti en pti pe ba. So la, bann la zot in sey tir bann dimoun, met dan bato pour vin anmenn abor, la pas lo lasose. E ti annan apepre de kours ki ti ganny fer pour tir bann dimoun. E nou, letan ki nou ti'n deploy nou transpor, nou ti anmenn en pe sa bann dimoun lopital avek lanbilans osi ki nou ti'n call, be selman akoz vi ki nou ti'n anvoy lanbilans pour nou al anmas bann dimoun Anse Sévère. So, nou ti pe ekspekte pour dir nou ti pou ganny dimoun Anse Sévère ki ti pou kapab anmas zot, be then nou ti pran nou pick-up, nou ti deploy bann dimoun, nou ti anmenn lopital. Ki kalite injury ki sa bann dimoun abor zot in gannyen? Sa bann dimoun, dapre medical officer, zot in ganny bann en pe minor injury. E bomaten la, aparaman, dapre mon konpran, i annan dimoun ki'n ganny transporte Mahe pour li al vwar dantis, mon krwar. Me selman, an zeneral, zot kondisyon i stab. Dapre ou, kwa ki'n kapab koz en tel lensidan? Pour le moman, i en pti pe difisil pour konpran, pour nou kapab determinen, be selman i annan investigation ki pe ganny fer pour nou kapab determine lakoz. Selman i annan investigation ki pe deroule, nou pa kapab dir egzakteman. Menm letan ti annan en pe lapli, vizibilite ti en pti pe poor, me selman still nou bezwen fer investigation, en deep investigation pour nou gete kwa ki kapab okazyon sa aksidan. Ziska la, sa bato i ankor lo ros, ki bann prosedir ki pou annan la aprezan? Bann prosedir la, nou bezwen still go back lo sa bato, al kot sa bato, idantifye son gravite, e ansanm avek lapolis nou a gete, nou ava fer bann search lo la, e apre nou a gete ki bann lezot demars pour fer, ki mannyer pour tir sa bato. E bann lotorite in ganny lasistans plizyer Digwa pour sov sa 14 dimoun abor sa bato Six Senses. Zot tou, zot in ganny desarze lopital. Zofisye lyezon pour La Digue, Lancy Micock, ki'n asiste avek sa lensidan, i dir sa lensidan ti'n kapab bokou pli grav e i kontan ki tou dimoun i sen e sof. Minis pour Zafer Etranzer ek Tourizm, Sylvestre Radegonde, avek son delegasyon, in rankontre Prezidan e Direkter Lasenn Komers ek Lendistri Lenn, Subhrakant Panda. Sa ti pandan son vizit ki i ti pe fer Lenn. Sa rankont i swiv en lot avek direkter bann lakonpannyen ki'n montre lentere dan bann loportinite lenvestisman isi dan bann sekter tel ki tourizm, lasante, lagrikiltir, teknolozi lenformasyon, komers ek lenfrastriktir. An plis, zot in diskit posibilite siny en lagreman ant le de Lasanm Komers ek Lendistri. Bonswar.